Date pagi Jumaat, ime buat sujud sejadah. Sujud tilawah tu lah, istilah kito panggil sujud sejadah. Mako makmum, reh, makmum date lambat. Dio tulih loghat Rumi ni. Tidak melakukan sujud sejadah bersama imam, apakah hukumnya? Adakah jadi makmum itu masbuk? Ni sakuk ngato makmum masbuk ni rupo-rupo guni napok gambare ni. Dio mari maye, mari sayo dah, lepah tu tek ime turun sujud tilawah dah, lepah tu kito kebih, kito turun sujud turut tek ime lah. Ha, tu rupo gitu. Kalu dio sujud dah. Kalu dio sujud. Kalu kito mari pak, boleh tek ime baki naik, dah naik kepado tata japa. Mako, belum sujud, ngan lepah dio sujud, dio mari rakaat mulo-mulo. Dio panggil rakaat yang pertamo baru tu, buke duo rakaat, mari rakaat mulo-mulo lagi. Ha, lepah tu masbuk muwafiq dio keno kiro macam ni. Kiro dio maso makmum kebih ngan tek ime nok rukuk rakaat mulo-mulo tu. Pah rakaat mulo-mulo tu tek ime nok rukuk, dio baco Tatajafa 15 ayat pulo dah, sapa lagu nok sujud, sujud maye sungguh tu. Nok rukuk, nok sujud tu. Ha, misalnyo mari pak tek ime dio sujud tilawah dah, lepah tu boleh kebih, boleh tek ime naik. Ha, lepah tek ime naik tu, ha, dio tu masuk makmum masbuk kan muwafiq. Ha, mako tengok. Dio kebih tu tek ime baco Tatajafa hinggo ko dah. So, dio kebih mari sapa ko tek ime rukuk tu, maso teluh dak dio baco Fatihah satu. Ha, teluh. Bilo teluh, dio muwafiq. Dio wajib keno baco Fatihah. Dio ado dak baco. Ha, nyo buat apo, buat dio makmum masbuk. Ha, tok leh keno baco dah. Lagu ni lah gak, keno. Dio mari sayo tek ime dekat kanan tu, sujud tilawah, sujud sejadah tu. Dio kebih, dio baco dio Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, satu ayat. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, sapa je tu. Ha, mako tek ime turun sujud tilawah. Ha, wajib keno turun, tek ime turun. Dio tok turun, dio batal maye, keno turun. Ha, lepah tu bo tu tek ime naik rakaat yang, buke naik rakaat tu, naik lepah tu sujud tilawah tu naik dah. Tatajafa junubuhum. Ha, dio wajib keno hubung Fatihah dio baco ni. Wajib keno hubung tu. Dak putuh muwalat dengan sujud sejadah. Berlaku tah kamat tamat, dak putuh muwalat. Hubung sak ni, hubung sak ni. Mako bi kamat tamat, dio terputuh muwalat dengan sujud sejadah. Keno baco awal mula. Kerano dio makmum muwafiq dah. Dio keno baco awal mula, baco awal mula. Ado hok ulama tu baco awal mula. Ado ulama kato, hubung hok ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ha, tu hubung Maliki dah naik. Bo naik pak, hubung Maliki yaumiddin, baco besok. Ha, pah ni mari tek ime duk sujud dah. Kito mari kebih dak ado nok turun sujud. Kalu dio turun lah dah, kito mari sayo. Tek ime duk sujud. Lepah tu, dio baru turun ya. Kito kebih pak turun sujud dak lah. Turun, turun. Dah kebih nok turun sujud, wajib keno turun dah. Ha, lepah tu, bo pak bangkit pado sujud tilawah tu, bangun pak tu, ha, wajib kito keno baco Fatihah habis tu. Kerano kito tu sebagai makmum muwafiq. Ha, kalu tek ime baco ayat tu, 15 ayat ke dio baco besok lah. Ha, misalnyo kalu gini, gini, gini. Bo sujud tilawah sudoh tu, dio mari pak tek ime duk sujud, bo dio nok kebih, tek ime bangkit. Ha, lepah tu maso dio baco, dio kebih pak masuk dale maye tu, tek ime baco ayat sajdah tu buleh duo tigo ayat, duo ayat, tu rukuk. Dio dak baco besok dah, misalnyo. Pah ambik maso kebih dio lepah dio sujud tilawah tu, tek ime tu. Sapa ko tek ime rukuk tu, tok de nok baco Fatihah satu, tok de, tok de suk, tok de suk. Maso sepik ah. Dio baco duo ayat, dio tu rukuk dah. Malah tek ime, tek ime lah. Lepah tu bo pak tu dio ado wak maye gini ado. Lepah tu dio tu rukuk, iktidal, sujud, rakaat yang pertamo sujud dah syekh. Bo naik rakaat yang keduo tu baco Fatihah sudoh, dio tu hubung ayat-ayat sajdah ni kok. Dio dak baco hal ata alal insan. Dio ado gak wak gitu. Ha, takut ime nyakut nyo wak gitu. Tek ime wak gitu. Bo lepah tu sujud tilawah, dio mari kebih bo lepah tu sujud tilawah dah. Lepah tu tek ime baco duo ayat. Ha, tok de maso ngan dio baco duo ayat tu. Ngan dio nok baco Fatihah besok tu. Tek ime rukuk. Ha, mako tu dio masbuk. Ha, kiro dio kebih sapa ko tek ime rukuk tu. De dak dio baco Fatihah, ha, de masuk dale muwafiq. Ha, golek de dah kalu tek ime tu baco besok ayat surah sajdah tu besok. Adopun kalu masalah guni, re masalah guni. Ha, re kito tu, dio mari maye. Tek ime baco ayat sapa di ayat sajdah, sapa di ayat tu, pah sujud tilawah tu. Lepah tu tek ime tu, ha, dio kebih pak tek ime turun sujud tilawah. Dio tok de nok baco Fatihah kibur lagi. Ha, yolah kat tu. Lepah tu bo tek ime bangkit, ha, wajib keno baco Fatihah besok. Baco besok, lepah tu. Dio banyok gak, bo pak mari kebih pak, dio de baco sikit atau dak de baco kibur. Bo tek ime suruh sujud tilawah, bo tek ime bangun, dio dak baco dah. Ha, banyok berlaku lagu tu. Ha, tu buat wak kijo ngan jahil tu. Ha, dio buke tu masbuk dah, dio masuk dale muwafiq tu. Dio wajib keno baco Fatihah besok.